Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 2 tarík September 2020, budbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Cokdor mazé dhoóñr hátiyaror gulá furi gáil óiye Musolman tin zon, Mog sair zon. Foóila bar Ruáingga jenosaidor babote adaloti karguzari óibo Ecia dec honó ekkánot. UAE ye Bormáre dabai durus sohuloti saman defaraiyé 5 thon. Arkanor Covid ore kabu gorí fare fán modot gorér Norway ye. Mongdor mazé korona kabu goríbolla militari torfótti diyé mask ókkol. Hóboror tofsil. Cokdor mazé geille raitor 12 baze tinnán farat dhoóñr hátiyaror gulá fori fúitte dé ere Tangna Mog farar Mog tin zon, Gubitong Musolman farar Ruáingga tin zon edde arekkán Mog farattí Mog ezzon gáil óiye buli Western News ot leikké. Dhoóñr dhoóñr hátiyar loi Hosipia noddir mazé nogol mari táikke dé militari nevittí maijjé buli hoiyé. Tangna farar U Sota Ong, háit 8 bosór, U Ong Cu, háit 3 bosór, Daw Sin Kyaw Ting, háit bosór, ítararé Cokdor daktorhánar mazé elaj gorér. Gubitongor Muhammod Rofi, 31 bosór, Háir Muhammod, 42 bosór edde Mong Apuce, 8 bosór, ítararé farat cifáhánar mazé elaj gorér buli hoiyé. Baki ekzon Daw I Kyaw Ting, 32 bosóijja, íbaré horé elaj gorér yían no leké. Endilla Mongdor mazé yó Arkan Army edde militarir mazé larái solér buli Nirinzara midiyattí zahir goijjé. International Criminal Court, ICC ye Ruáinggar jenosaid mamalaré tehkik goríbolla Ruáinggar dháke aibár toiyari gorér ar Ruáingga ókkolottí ICC adalotot zai gobá diya noforibó dé surot ekkán foida gorédde daházar. Ain kanun edde niyaire zahir goríbolla ICC Ruáingga ókkolore raibó Ruáinggattí za noforibó adalotor hissá hodúnore Thailandor rajdán Bangkokot yáto Bangladecot karguzari goríbo buli Cox's Bazar begor kemor Ruáingga ókkolor torfótti nomaindigi gorédde dhaiyór Miss Kate Gibson e hoiyé. Zodi insáf niyai Ruáingga ókkolor aró hañsé óile ICC ítararé rezaibó, ítarattí ICC za noforibó buli Doktor Gray e hoiyé. Bormar korona vairas Covid-19 hótom goríbar kucíc hísafe United Arab Emirates ottí metrik thon 5 thon asé dé dabai durusor sohuloti sa saman edde Covid-19 tahkik goríbar saman ókkol defarai diyé. Hángami modot iín Bormar sehétor adikari antasi 5000 olla sohulot óibo dé yíanor UAE e acá gorér buli hoiyé. UAE e aijjó fán duniyair 111 uánor uore decót dabai durus sa samana 1328 metrik thon defaraiyé, ziínor sehétor adikari 13 lak olla faida foóñsaiyé. Arkanot Covid-19 boríbar age bari basi fare fán hoi Norwayr hókumote UNOPS or duara Aikkafor bor daktorhánar hás hángami hissare zonfoti biyaramor hifazoti saman ókkol edde dabai durusor sa saman ókkol loi modot goijjé. Modot iín Norwayr hókumotor torfótti Aikkafor bor daktorhánare boráiballa edde moramot goríballa sohulot gorí dedde monsubár ek hissá buli hoiyé. Hángami saman ókkol e bosór Mei macot UNOPS or duara defarai diyé, yá ar motta daktorhánar saman ókkol defaraiyé. Saman iínot daktorhánar falong 20-yán, falongot dháke rakéde almali 20-uá, oksijenor injin sairgúa camil asé. Mongdor mazé Covid-19 aba biyaramottí basibálla ar kabu goríballa militari kul faní háwair poribare diyé dé mask ókkol geille 2 din age beinna 9 baze Mongdor Borgúri edde bazar ókkolot bari diyé. Endilla bari diyé dé ere Mongdor distrik zimmadar Usu Onge rehbari goijjé distrik pulis fosor naib komishonar Ong Mi The, thoónor zimmadar U Ong Ye, thoónor pulisor darga Yemu Ting Koko, distrik edde cóoror tokkar idarar adikar ókkol, munisipal membar ókkol, somaji tonzim ókkol, bekkúne mili mask 50,000 ottí rastat aza gorédde ítararé 10,000 bari diyé ar Covid-19 or babote talimó diyé. Ín baade Boli Bazar, Fokira Bazar, Bandagor Tombru mazé yó zimma asé de ítara mask 30,000 bari dibo buli hoiyé.